bagaimana kondisinya Ibu terkini saat ini? Kan kemarin Ibu tertimpa musibah di kawasan Tugu Macan yang memang sempat viral di media sosial. Alhamdulillah sekarang udah membaik, udah sehat. Sempat trauma juga. Ini apa? Pokoknya trauma aja pokoknya. Untuk ini Bu, dagangannya sekarang seperti apa Bu? Nggak kepake ini semua, udah basah. Alhamdulillah dengan kejadian kemarin sekarang kesehatan saya udah membaik, udah pulih, dan yang apa? Tangannya Bu bagaimana? Ya, yang pasti masih trauma. Untuk meja gerobaknya sekarang di mana Bu? Sudah di suami dan sekarang suami udah mulai berjualan lagi. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.